Parlamentu Nasionál husu atu ema ne'ebé fa'an armas brankas hasai lisensa husi autoridade kompetente. Asuntu ne'e hato'o husi Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, iha nia knaar fatin uma fukun Parlamentu Nasionál, kuarta-feira semana ne'e. Nia hateten, presiza regula sasán kro'at sira, no evita ema fa'an armas branka publikamente. Tanba sira-ne'e iha merkadu ema fa'an, iha dalan ninin ema fa'an, iha loja ema fa'an. Ita la iha dadus kona-ba iha loja sira iha Dili laran ne'e, iha ne'ebé-ne'ebé mak fa'an armas branka. Ita la iha, la identifika. Signifika presiza. Ami hanoin atu, tuir ha'u-nia haree, ami bankada mós ko'alia uitoan kona-ba ida-ne'e, ita presiza regula sasán sira. Atu limita ema ne'ebé fa'an armas brankas abertamente, publikamente, i ema ne'ebé fa'an armas brankas presizamente iha lisensa. Lisensa i autorizadu. Atu nune'e la iha kualkér ema ida la'o movimentu bá-mai sikat tudi ka sikat katana ka sabit ka samurai ka iha ninia motór leten ka iha kareta laran bá iha estrada. Tanba wainhira akontese krime ruma, bele deteta lalais dadus, no bele evita mós ema nia movimentasaun ho normál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.